Lero panyaza voice box apite malata akulankhula kunena kuti apita muthalika mtima ukufuna atayimiranso ngati mtsogoleri wa dziko lino koma thupi lawo likukana. Ndeti matikha limodzi pano panyaza voice box kuti voti apite malata akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyaza voice box. Mmene waendera chakwera ku stadium kuja kuyendera perete uja wantali chonchija kuzungulira kuona kodi asilikali zida zawo zili bwanji, kodi asilikali avala bwanji, kuzungulira ground lonse lija kuyenda kodi atakhala apita muthalika panopa angapange zimene zichazo. So tikunena kuti kodi pita muthalikayo azalidumpha siku ilili la 6 July kuti siku imene sindipita azalidumpha. Kodi mabuilding amene akumangidwa awa kumakhani ma steps kumakwera azakwanisa pita muthalika kuyendera zimene zijazo. So you think kuti dziko lonse la Malawi anthu akhoza mayankhulazo kuti ayi koma pita muthalika zimene munanamizana ku DPP ko munachita create bodza nokha loti anthu akumukonda pita muthalika. Lero bodza lija lakubwererani nokha limene malichita celebrate limene malichita decorate ndikumana kuti pita muthalika anthu akumufuna. Lero bodza lomwe lija lakubwererani tsopano mukusowa tsopano pogwira chifukwa thupi lija likukana silingathe kupanga ngati zimene wapangira chakwera dzulo ku 6 July kuzungulira ground lija kuyenda. Tiyeni imani pano aime pano pa tiyeni tikhale kukhala munthu kuyambira 8 koloko kukhala ku stadium ndikuonera mpira wonse ndikumaliza ndikupereka ma medals kwa ma players aja kenako kunyamuka kumapita siku lonse kukhala limodzi ndi anthu ku stadium. Pita muthalika angakwanise zimenezo kodi akanakhala tupita muthalika akanangomaliza speech ija ndikuti kunali kuchoka pamene paja osakabwereranso. Convention ilija analephera kukhala koma mwamona chakwera zimene wapanga kukhala siku lonse kulichita dedicate kuti this day is special 6 July I should celebrate with the people. Ndikukhala nawo limodzi ndikukhala kuyambira mamawa mpaka ukafika madzulo kuonera mpira wonse kumaliza chilichonse kuchita nawo. Pita muthalika zingatheke zimenezi. So ino mufuna muzinena kuti koma ati uyuyu ndi genuine activist pokhapokha akubagira wa DPP ndiye mati genuine activist. Ifetu simagulu ogulidwa kuti ayi tengani muzikapanga mademo ayi apitani mupange bungwe citizen for credible election. Ayi ife sitili magulu amenewo. So mukamakambazana miwa ayi namiwa tu munachita kumugula inu ya DPP kuti pita ukatipangire mademo kambanja ananena kale zimenezo pita ukatipangire. So ineyo si munthu ogulidwa sindingagulidwe because ine maziwa chabwino ndi choyipa ngati kuli kuja kuti I have to say the truth ndi manena chimene ichocho ngati chinthu icho chili choona ngakhale ndakhala ndekha. And I don't go for gulu kuti ati gulu likunena zabodza ndi ineso I should be there. No, I don't do like that. Pali chinthu chimene chili choona ine I'll go for choona and sikuti tikusiya zimenezo. Ayi amene ali andale sikuti sapanga business amapanga ma business. Anthu amene ali andale sikuti alibe mtundu wawo. Anthu amene ali andale sikuti alibe church chawo chimene amapembeza chipembezo chawo. So ino mukamaganiza ngati kuti activism ndekuti basi ungokhala basi uzingokhala pamenepo osadziwa kuti anthu adya chani pakhomo ugwira ntchito yanji kuti anthu abwere pakhomo ndi zimene zimakhazi yazo mangokhalira manyumba mwa anthu andale a DPP go tufuna timlimbani this mathematic inuyo mwangokhala pitani ku court chani. Ayi ife timabwera when there is something worth to open mouth osati kumangoyankhula china chilichonse. Ayi mwanamveka wagwa uko basi ati ndiye ndikachemere iyayi mwanamveka sanagwe chifukwa ndi wa DPP. Inu akaba anthu a DPP basi ndiye ndizibwera iyayi sanabe koma ukudziwa kuti anaba mabiliyoni 232 billion anaba ma 4 billion ku Eskom anaba kumalo anaba
umapezeka kuti munthu umakagula nyumba 6 million, chinyumba chonena kuti olo malo okhawo ukhoza kugula 40 million, ndi nyumba yonse yomangamanga umakagula 6 million. Ndi zisapota zimenezo. So ino ya DPP itapitani poyamba mukakonzekayi nyumba yanu, mukayaonekayi kuti kodi Peter Mutharika aliko bwanji kumeneko, kenako mupange succession plan yabwino. Abatu John Tembo anapanga succession plan yawo yabwino, ataona kuti thupi langa sili kulola, anapanga succession plan yabwino in time imene anatenga Chakwera ndi kumubweresa iwaja ndi kupita ukakhala. Chakwera adamwalira ehape John Tembo adamwalira ehape person, adamwalira ehape person. John Tembo adamwalira ehape person chifukwa anamusiya Chakwera ali state president. Koma inuyo ku DPP zimene mukupanga ndikuuzani Peter will not die a happy person chifukwa sazasiya chipani chija chili chonona, opposition ili yonona, kapena ali leader of opposition yonona, ayi azachisiya chipani chija chili masanza okhaokha. Etu chifukwa yoja akufuna kuti mwina achitenge akagone nacho kumene akagone, kaya kukhala kumangochi, kaya kukakhala kuthyolo, kaya kukakhala kuti, koma sazachisiya chipani chija chili chonona. Momoti muzichita effort yonena kuti chipani chija Peter Mutharika azachisiye m'manja mwa inu ya chinyamata inu kuti muchiyang'anire bwinobwino, koma ayi akuchikakamira. So wachigwira dzanjali ndi kuti wapana mpaka apeze kuti wagona, ino kuti muzasolole m'manja mwake muzathyola zala. As a result mwaononga.